Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ҫак уява ҫамрӑк ӑру та хаваспах хутшӑнать. Анчах кӑҫал тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе шӑпӑрлансем вӑййа та, юрра-ташша та виртуаллӑ майпа тухаҫҫӗ. Кашни ҫулах ача-пӑча Акатуйне пысӑк лапамра, савӑнӑҫлӑ та шавлӑ лару-тӑрура ирттерекенччӗ. Кӑҫал вара унӑн йӗрки кӑшт урӑхларах. Тӳресем ачасемпе вӗсен ертӳҫисен пултарулӑхне интернет уҫлӑхӗнче хаклаҫҫӗ. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулас сан анне. Фестивале кӑҫал ҫӗнӗ номинацисем те кӗртнӗ. Акӑ, сӑмахран, ачасен тӑван ен культури, халӑх йӑли-йӗрки, историйӗ тӑрӑх чӑвашла кроссворд шутласа кӑлармалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – вӗрентекенсем валли алӑ ӗҫӗн ӑсталӑхӗ уйрӑм конкурс йӗркеленӗ. Шупашкар хулинчен питӗ нумай участниксем, вӗсем шкултан та, ача сачӗсенчен те. Ытти районсенчен ӗнтӗ вӑл Канаш хулинчен пирӗн заявкӑсем пур. Сӗнтӗрвӑрри районӗ, Муркаш районӗ, Комсомольски. Асатте-асанне йӑли-йӗркисене пурне те упраса хӑварма пулӑшать. Шанатпӑр ӗнтӗ ҫавна. Ача-пӑча Акатуйне хутшӑнакансен йышӗ кӑҫал 4 хут ытларах. Ытти ҫулсенче тӗп хулана килсе ҫӳреймен шӑпӑрлансем кӑҫал ҫӑмӑллӑнах фестивальте хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултараҫҫӗ. Ҫӗре-ҫӗре ҫавӑрать, манӑн килӗм ҫак пулать, ҫӑка тӑрри хумханать, шӑпа чури янӑрать. Фестиваль-конкурса ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Вӗсене интернет уҫлӑхӗнче тӳрӗ эфирта пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.